Фарнӕт уе хсӕн аргъуан фарн, Йесо Чырысти уын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Абон та кӕй ӕрбазыдыстут, цӕмӕй та йын йӕ сыгъдӕг ныхасмӕ байхъусӕм. Йӕ зулӕй та йын акомзӕг кӕнӕм. Зӕгъӕг диссаджы фынг нын ӕвӕр абон, ӕмӕ лӕмбынӕг уӕм, ӕрсӕттӕ кӕнӕм нӕ хъустӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ. Цӕмӕй ныхас зӕрдӕмӕ хъусмӕ мидӕгӕ мидӕмӕ хиза, мӕ иннӕ хъусӕй ма рагӕпп кӕна, фӕлӕ прямой зӕрдӕмӕ нӕ хиза. Йесо Чырыстийӕн бузныг смӕртӕ мӕ хотӕ абон нӕ ахуыр кӕны ногӕй та ӕмӕ та ногӕй йӕ диссаджы арфӕдзинӕдтыл. Сӕ иу арфӕдзинӕдтӕй йӕ ном хуыйны уырыссагау смирение. Иронау та, ӕвӕццӕгӕн, фӕлмас. Йесо Чырысти куыд загъта, «Я кроток и смирен сердцем, научитесь от меня». Ӕз дам дӕн фӕлмас, ӕмӕ дам сабыр, ӕмӕ дам мӕнӕй сахуыр ут. Фӕлмасдзинад смӕртӕмӕ хуыдта махӕн гом кӕны уӕларвон паддзахады дуӕрттӕ. Ӕмӕ нын уырдыги ӕрцӕуы сау хорз лӕвар. Благодать мне хонч уырыссагау. Благодать это то, по-русски если сказать, что такое благодать, в аду незаслуженная милость. Аккаг куыд не стӕм, ахӕм хатырджинад. Иронау. То есть аккаг не стӕм, ӕмӕ нӕ уыдыстӕм ахӕм хатырджинад, ӕмӕ нын радта шоу радта хӕви хӕй хуыйны хорз лӕвар, благодать. Исайямӕ куы ркӕсӕм 66.2, уӕд чи афтӕ фыст ис? А вот на кого я презрю, на смиренного и сокрушенного духом, и, не, и трепещущего, и на трепещущего пред словом моим. Кӕсут-ма. То есть, фӕлмас зӕрдӕ, ӕмӕ дам мӕ ныхасӕн аргъ чи кӕны, уымӕ. Иаковмӕ 4,6 ркӕсӕм. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Филиппийцам 2.8. Смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. Какой шави? Махӕн зонӕм Йесо Чырыстийы кой, уый тыххӕй фысти смирил себя. Вы куыд зын уый зонут. Знаете, как трудно висеть на кресте, будучи создателем этого мира, висеть на кресте и не мстить тем, кто тебя на этот крест пригвоздил. Иронай куыд зӕгъон. Куыд зын у маст сисын, крестыл уӕвгӕйӕ ӕнӕхъӕн дуне чи сфӕлдыста, хӕусы хуысау. Афтиддӕр ын иу ныхас зӕгъын хъуыдаид, мӕ рыг фестадӕй куы адӕм иууылдӕр. Фӕлӕ уый ӕрбацыди уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ равдисын йӕ уарзондзинад, цӕмӕй ирвӕзындзинады пълан нӕ сӕрды мидӕг сыххӕст уа. Уый тынг зын у, будучи имея огромную силу и не использовать ее для своих собственно, для своей собственной прихоти, уый тынг зын у. Абон бирӕ хъарутӕ ӕмӕ хсатӕ кӕмӕй дунейы мидӕг, мӕ бирӕ фӕразынтӕ, уый сӕ использовать кӕны йӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Но мудрый человек делает как? Зондджын адӕймаг куыд кӕны? Уымӕ куы тыхмӕ хъару дӕр исы. Уӕдӕ лиси куы гӕппытӕ кӕна, афтӕ зӕгъӕм, ну, слабее, фӕлӕ дерзкий, куы гӕппытӕ кӕна, уӕд йӕ ныхмӕ ницы сдзурдзи. Уымӕ мӕ уый зондджын у. Зонут, уый зондджын у. Йӕхи хуызӕн, куы бойдӕ гӕппытӕ кӕнын дӕр, уӕд йӕхи хуызӕн суыдзӕн, уже зондджын нал уыди. Ӕмӕ Йесо Чырысти разынди ахӕм зондджын ӕмӕ равдыста ахӕм диссаджы фӕлмас ӕмӕ фӕразондзинад смӕртӕмӕ хотӕ. Ӕмӕ уый фӕрцы мах абон ирвӕзтыстӕм. Аминь. Аминь. Куыд бакусӕм мах уыцы фӕразондзинад? Нӕ къухы куыд бофта. Дохтыр куы фӕзӕгъы рынчынӕн, мӕнӕ хӕумӕй рынчын дӕ, зӕгъгӕ, диагноз ын куы сӕвӕры, уӕд уый фӕстӕ зондджын дохтыр сразу рафыссы хостӕ, выписывает лекарства после диагноза и объясняет больному, как, что надо сделать, чтобы вылечиться. Куыд бафта нӕ къухы фӕразондзинад ӕмӕ фӕлмасдзинад? Абон ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ нӕ сӕрды мидӕг мах исчи нын иу ныхас куы зӕгъы, уӕд мах зӕгъӕм дӕс. Гыццыл ӕлхынцъ дӕр нӕ фӕразӕм. Сразу дӕр бахатыр кӕнут, нӕ сыкъатӕ разайынц ӕмӕ и так далее, и так далее. Хъыгагӕн афтӕ у абон. Мӕ уый худинаг у чырыстонӕн афтӕ кӕнын. Йесо Чырысти кӕсы скодта зӕхх нӕхъӕнӕй, уый афтӕ, уый тыххӕй афтӕ фысти, его голоса даже не услышал. То есть йӕ хъӕр ныхас никуы хъуысти, никуы хъуыстис. Ахӕм фӕлмас уыдис. Ӕмӕ абон мах куы нӕ фӕразӕм, Хуыцау нын дӕтты уыцы возможность нӕхи смирять кӕнӕм, то есть ӕрныллӕг кӕнӕм нӕхи. Ӕмӕ мах куы нӕ амал кӕнӕм уыцы хъуыддагыл, уӕд нын ницы бантысдзӕни. Махӕн нӕ хос у фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, цӕмӕй просто ӕмӕ фӕлмасӕй ӕмӕ хуымӕтӕгӕй исӕм къӕвда уа, град уа, мусор уа, исты сӕрды мидӕг, исты ӕнӕ рӕстдзинад дӕр куы фенӕм ӕддӕр. Очередь искуы куы лӕууӕм кабинетмӕ, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ розӕй нӕ очередь исчи куы бабыра, уӕд хъуыр-хъуырмӕ йедгӕнӕн змӕнтын ма байдайӕм. Фӕлӕ райсӕм куыд хсой. Такой маленький пример, зонут. Я не буду больше вдаваться в другие примеры, фӕлӕ гыццыл ахӕм пример. Суанг до того, что исчи нӕ цӕсгомыл куы нытту кӕна. Уый сӕ уый хъусы хъуыддаджы сӕрты дӕр смӕртӕм хотӕ Хуыцау мах фӕлвары. Абон мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма хъуыстон чидӕр куывта, Хуыцау рарвит мын уарзондзинад. Куыд арӕх фӕкувӕм мах, рарвит мын уарзондзинад, Хуыцау, ратт мын уарзондзинад, ратт мын фӕразондзинад, ратт мын зонд. Мӕ ма бирӕ, мӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ уырнондзинад, то есть бирӕ цыдӕртӕ ма фӕкурӕм. Мӕ ууыл нӕ хъуыды кӕнӕм, что куы фӕкурӕм, уӕд чи значит дарддӕр цыдӕр уыдзӕнис. Ага, цы же уыдзӕнис цымӕ? Очень интересно. Смарт ӕмӕ хотӕ цӕмӕй нӕм фӕлмасдзинад уа, уый тыххӕй нын Хуыцау рарвиты ахӕм адӕмы, кӕдон нӕ ӕфхӕргӕ дӕр бакӕнджысты, будучи нӕуырнӕгӕй, будучи уырнӕгӕй, хойӕ кӕнӕ фсымӕрӕй, ӕрборвичи махӕн, мӕнӕ бойдоджы ныфхӕрын усы хо, кӕнӕ та усы фсымӕр, бойдойджы сын ӕфхӕрын, цӕмӕй зонут, уымӕн мӕ Хуыцау уыцы момент хорз лӕвар уымӕй айста рӕстӕгмӕ. Мӕ усы удгоймаг мах бойдойджы ныфхӕрын. Ӕмӕ мах хъуамӕ арфӕ сымӕй сӕмӕ хъуамӕ арфӕ кӕнӕм. Йесо Чырысти афтӕ зӕгъы, благословляйте проклинающих вас и молитесь за обижающих вас. Сӕмӕ сӕмӕ загъта афтӕ Йесо Чырысти. Оказывается, секрет в чем? Уыцы хо кӕнӕ фсымӕр мах чи фхӕры, кӕнӕ та нӕ уырнӕг, неважно, чи нӕ фхӕры, уый махӕн нӕ хӕрзгӕнӕг у, оказывается. О, чидӕр зажени, о, ой, мӕ фхӕргӕ кӕны, мӕнӕ, может, уӕлхид кӕдӕр фӕкӕнон, цӕудзӕн, цӕй мӕ хӕрзгӕнӕг у. Амин, афтӕ у, нӕ хӕрзгӕнӕг ус мӕрдтӕмӕ хода. Уымӕн мӕ усы удгоймаджы сӕрты Хуыцау мах фӕлвары, Хуыцау махӕн дӕтты фӕразондзинад. Блажен человек, который переносит искушение Якова, и так далее, и так далее, и так далее. Мах усы удгоймаджы сӕрты нӕ фӕразондзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мах та йын куы нӕ фӕразӕм ӕмӕ точно йӕхи ныхӕстӕ йын кӕнӕм, куы нӕ йын хатыр кӕнӕм, Махӕн нӕ фӕразондзинад куы фӕзынч. Гром дӕр нӕм нӕ бафтджени, гром дӕр. То есть фӕкурӕм мӕнӕн кувгӕ-кувын, фӕразондзинад ныр рарвит Хуыцау. Уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕс адӕймагмӕ, кӕсы дӕ фхӕрын байдайженис, цӕмӕй дӕ фӕразондзинад фӕфылдӕр уа. Это твоя молитва, это ответ на твою молитву, брат или сестра. Если ты помолился о том, чтобы Бог тебе дал смирение, жди человека, который тебя будет или обижать, или оскорблять и так далее. И перед ним ты должен смиряться и молиться за него. Сразу дыууӕ хъуыддаг аразы Хуыцау уыцы моменты фсымӕртӕм хотӕ исчи нӕ куы фхӕрад, хо, ӕфсымӕр, неважно. Бог сразу два дела делает. Интересно, что за два дела делает? Проверяет мое смирение и укрепляет его. Если я проявляю смирение, он укрепляет его. А если я не проявляю смирение, вот и сам расстраиваюсь, и здоровье мое расстраивается, и так далее, и так далее. Но если я начинаю молиться за него, я становлюсь подобным Христу. Потому что Христос молился еще на кресте. Прости им, Отец, ибо они не знают, что делают. Аминь. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уый у стыр лӕвар. Йесо Чырысти ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ мах куы курӕм уарзондзинад. Мӕнӕ абон куыд фӕкурӕм уарзондзинад, хатыр, уӕд цӕттӕ уӕм уарзын. Кӕд мах уарзондзинад курӕм, уӕд цӕттӕ уӕм уарзын. Это же элементарно. Это же просто. Ум диссагӕй ниси. Хуыцау боотджини ахӕм адӕймаджы, Хуыцау сӕ норды адӕмы, фӕлӕ он допускает, цӕмӕй иннӕ адӕймаг дӕ ӕрбацӕуа хӕрын байдайа. Ӕмӕ дын дӕ уырнондзинад, дӕ уарзондзинад, дӕ фӕразондзинад фидарӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уый у дӕуӕн испытание. Ӕмӕ точно так ды сабыргай хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕнджынӕ фӕразондзинадӕй. Мах фӕкурӕм фӕразондзинад дӕр, уарзондзинад дӕр. Фӕлӕ пайда нӕ кӕнӕм уыцы возможностӕй, кӕд он нын дӕтты Хуыцау. Уый та нын уыцы возможностӕ дӕтты алы бон дӕр. Алы бон дӕр. Алы бон дӕр нӕ цыдӕр искушенитӕ вӕййы. Мӕ уый, оказывается, у благодать. То есть, если мы подвергаемся искушениями, это для нас благодать. То есть, если Бог допускает их, уый дӕр можи. Хатгай нӕхӕдӕг дӕр ныппырӕм, растӕй зӕгъӕм ргомӕй, нӕхӕдӕг дӕр ныппырӕм искушенитӕ, нӕхӕдӕг нӕхи фӕагурӕм сӕ ргомӕй зӕгъӕм. Одно дело, когда Бог допускает искушение, это раз. А другое дело, когда мы впадаем в эти искушения, мы, то есть, обольщаясь собственной похотью. Иунӕг ныхасмӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ арфӕ кӕнӕм, чи нӕ фхӕры, уыдонӕн. Афтӕ сӕ. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, чи куры фӕразондзинад, йӕ кӕнӕ та уарзондзинад, кӕнӕ та ӕрныллӕгдзинад йӕ куывды мидӕг, Ӕмӕ чи нӕ исы Хуыцауӕн цы ӕрвиты ӕви Уый не мбаргӕ дӕр нӕ кӕны курви. Ӕмбарут нӕ? Если мы просим смирения, и когда Бог посылает человека, когда он нам нагрубит, то есть Бог когда допускает это, мы уый нӕ исӕм ӕмӕ нӕ смирение не вдисӕм, уӕд мах шы курӕм инӕ зонӕ. Хуыцау дын афтӕ, де рбасӕвджин, бахатыр кӕнут. Ну ладно, до этого сейчас дойдем. Хуыцау не рбасӕвджин сывӕрдта мӕ хотӕ афтӕ. Мӕ мӕнӕ супермаркетмӕ куыд башӕм. Отвезьте мне там сахар. Он тебе не даст. Вот тебе, сестра, полкило терпения, а тебе килограмм терпения. А тебе вот полкило любви, а тебе 2 килограмма любви. Нӕ, афтӕ нӕу. Хуыцау нын скӕнджинис фадӕттӕ ӕмӕ рорвитджини фӕлворӕнтӕ, цӕмӕй нӕ уарзондзинад дӕр фӕфылдӕр уа, ӕмӕ нӕ фӕразондзинад дӕр фӕфылдӕр уа, ӕмӕ нӕ уырнондзинад дӕр фӕфылдӕр уа. Куы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куы курӕм мах уарзондзинад, куы курӕм мах иннӕ миниуджытӕ, уарзондзинады миниуджытӕ, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, что нын Хуыцау рорвитджын цыдӕр фӕлварӕнтӕ. Ӕркӕсӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Иосифмӕ. Иосиф шы терпение хишел разындис. Бытие 50.19. И сказал Иосиф: не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Вот вы умышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать то, что теперь есть, сохранить жизнь великому числу людей, и так не бойтесь. Я буду питать вас и детей ваших. И успокоил их, и говорил по сердцу их. Шы сарӕзтой ефсымӕртӕ Иосифӕн. Просто йӕ райстой, уӕрмӕ ныппӕрстой. Стӕй йӕ фыдӕн загътой, что амарди. Цыма йӕ бахсыдтой сырдтӕ. Стӕй йӕ ауӕй кодтой сахарадмӕ кӕмӕндӕр. Они сделали его рабом и продали как раба. Грубо говоря, списали своего родного брата. Уыцы Иосифӕн та афтиддӕр йӕ хорздзинад уыдис йе фсымӕртӕн. Ӕмӕ сродис. В конец Бог это зло обратил всем в добро. Иосиф Хуыцауы тынг уарзта. Йӕ уарзондзинад ӕвдыста адӕммӕ, йӕ уырнондзинӕдтӕ. Хуыцауӕй иуварс дӕр нӕ хызти, ӕмӕ хӕуисӕрты Хуыцау афтӕ уӕлиауӕй систа, ӕмӕ стӕй йӕ ӕфсымӕртӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтой, Шалом сын йӕхӕдӕг йӕхи нӕ басамыдта. Иосиф – это прообраз Иисуса Христа. То есть йӕхи рнылӕг кодта Йесо Чырысти афтӕ тынг, что мӕнӕ Рождествойы бӕрӕгбон вӕййы, что кӕвдӕс этот райгуырди адӕй кӕвдӕс сывӕрдтой. То есть ахъуыды ма кӕнут, кӕвдӕс райгуырди. Хӕрӕгыл бахызти горӕтмӕ. Мӕ бирӕ, мӕ бирӕ моменттӕ кӕд жургӕ. То есть афтӕ тынг ӕрныллӕг кодта йӕхи, Ӕмӕ сте куыд фыстис филиппийцтӕм, Хуыцауӕй афтӕ тынг систа уӕлӕмӕ, ӕмӕ йын власть иуылдӕр йӕ къухмӕ радта. Власть с небесных и преисподних, и земных, и так далее. Короче, все подчиняется Иисусу Христу. Абсолютно все. Зындонӕй, дзӕнӕтӕ иуылдӕр Йесо Чырыстийы къухы сты. Зындоны дӕгъӕлтӕ дӕр, дзӕнӕты дӕгъӕлтӕ дӕр иуылдӕр. Ахӕм власть фӕсис. То есть мах нӕхи абон куы рныллӕг кӕнӕм, мӕ куы фӕразӕм кӕрӕдзи, мӕ кӕрӕдзи куы уарзӕм, кӕрӕдзи тыххӕй куы кувӕм, уӕд нын Хуыцау сомбон нӕмӕнгӕй уӕлӕмӕ сисинис. Нӕмӕнгӕй нӕ сисин уӕлӕмӕ сымӕхтӕ хотӕ. Алы бон дӕр мах сӕвӕм экзамен. Алы бон дӕр. Алы бон дӕр нын Хуыцау ӕрвиты махӕн экзамен. Хатгай мах куы фӕкурӕм цымӕртӕ мӕ хотӕ нӕ рынчыны тыххӕй, ӕмӕ нӕ рынчын куы нӕ фӕзӕбӕх кӕны, уӕд фӕхъуыды кӕнӕм, сӕм афтӕ у. Почему Бог не помогает нам? Почему Он не исцеляет? Вӕййы ахӕм моменттӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, алы хатт нӕ вӕййынц, фӕлӕ вӕййы ахӕм моменттӕ, что Хуыцау барӕй, барӕй нӕ дзӕбӕх кӕны, удгоймаджы барӕй нӕ дзӕбӕх кӕны. Цӕмӕй зону? Уымӕн ӕмӕ уый зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ. Уымӕн йӕ уд у в порядке. Йӕ буар та уӕддӕр омӕлджын ис. Зонут, ахӕм ныхӕстӕ хатгай вӕййынц, уымӕн ӕмӕ ӕмӕ хатгай та вӕййы афтӕ зонут, бафиппайӕм ӕй, что Борайӕ нӕ дзӕбӕх кӕны, Хуыцау нӕ уарзы дзӕбӕх кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕхи уырнондзинад нын фӕлвары, нӕ фӕразондзинад. Ахӕм зындзинӕдтӕ ныл Борай уый тыххӕй ӕрбатӕхсын цӕмӕй мах Йесомӕ ӕрбаввахс кӕнӕм, нӕ сӕр йӕ гуырыл рывӕрӕм, то есть прислониться к его груди. Как ребенок припадает к груди матери, точно так же нам прислониться к груди Иисуса Христа. Мӕнӕ барӕвдауджи нӕмӕнгӕй сыгъдӕг уд хъуамӕ. Чи у сыгъдӕг уд? Рӕвдауӕг нӕ. Уый нӕ нӕмӕнгӕй барӕвдауджи. Уымӕн абон ом немӕ зӕххыли. Немӕ зӕххыли смӕртӕмӕ хоты. Мах куы фӕкурӕм фӕразонджинад смӕртӕмӕ хотӕ хсой, уӕд нын изӕгъжини нӕ. Афтӕ дӕтгӕ нӕу фӕразонджинад. Уый исгӕ у испытаниты сӕрты. То есть фӕлварӕнты сӕрты. Просто так не отсыплю тебе, да, вон загътон полкило терпения, нет. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ цыдӕр ӕвзарӕнтӕ рацӕуа, цӕмӕй дӕм терпени фӕзына, ӕмӕ дӕ терпени фылдӕрӕй ӕмӕ фылдӕрӕй кӕна. Нӕ фиппайут, кӕд мах уырнӕгӕй куы бауӕндыдыстӕм еуӕдӕй ерынмӕ, еуӕдӕй ерынмӕ, мах фӕрӕзтам, мӕ абон та цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр цӕмӕндӕрты нӕ фӕразӕм, уӕд махӕн нӕ духовный состояние ноджы февзӕрдӕр и. Афтӕ базонӕн ис. Но если мы в прошлый раз чему-то мы не могли терпеть что-то, а сегодня мы терпим, слава Богу, значит, на уровне на духовное состояние. Вот такой небольшой индикатор смертной охоты. Мах кукурам хшовай амонд. Уӕд нын уый амонд нӕ ротджени смертной охоты. Сӕн нӕ Уый нын дӕтты арфӕдзинад. Ӕмӕ амондджын уыдзыстӕм мах уый тоже нӕхи серазгӕ у. Шама гӕсгӕ Второзаконие 30.19. «Во свидетели пред вами призываю сегодня небо и землю. Жизнь и смерть предложил я тебе, благословение и проклятие. Избери жизнь, дабы жил ты и потомство твое, любил Господа Бога твоего, слушал глаз его и прилеплялся к нему, ибо в этом жизнь твоя и долгота дней твоих, чтобы пребывать тебе на земле, которую Господь Бог клятвой обещал отцам твоим. То есть, дӕтты нын ӕлгъыст дӕр ӕмӕ арфӕдзинад дӕр. Мӕ мах хъуамӕ райсӕм арфӕдзинад дарддӕр ныхъхъуысау зӕгъы сӕмӕ, сӕмӕй дам дзӕбӕхӕй сӕрай ды дӕр, мӕ дӕ суд дӕр. Афтӕ хуымӕтӕг взагӕй зӕгъынӕн, дзӕбӕхӕй сӕрӕм у именно, дабы жил ты и потомство твое, и любил Господа Бога, слушал глас его, прилеплялся к нему. Хуыцауы хатгай фӕкурӕм, Хуыцау, фервӕзын ма мӕ кӕ рыстӕй. Низӕй дӕр, рыстӕй дӕр. Мӕ Хуыцау зӕгъжени, нӕ фӕжурынӕн иуӕй хатт нӕ Сымӕ-сӕмӕ. Уый зӕгъы афтӕ, что зындзинӕдтӕ ӕмӕ рыст дӕу аиуварс кӕнынц зӕххон хъуыддӕгтӕй ӕмӕ мӕм ӕрбаввахс кӕнынц. 2 Коринфянам 12.7 Апостол Павел, апостол Павел, Шы хуызӕн апостол уыди, уый зонӕм. Ӕргомӕй зӕгъӕм, иунӕг апостол дӕр йӕхи хуызӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ апостол Павелӕн уыдис низ лӕвӕрд. И чтобы я не превозносился, 2 Коринфянам 12.7, и чтобы я не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Ангел сатаны удручать меня, чтобы я не превозносился. Йӕ бормӕ хсовӕй лӕвӕрд уыдис рӕст ӕмӕ низ. Мӕ дарддӕр сысӕуы. Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил его от меня. Ӕртӕхаттон куырдтон Йесойӕ, цӕмӕй дон мӕ иуварс акӕна уыцы рӕст ӕмӕ низ. Тынг бирӕ откровенитӕ уыди апостол Павелӕн. Ӕмӕ цӕмӕй ма схъал уа, уый тыххӕй йын Хуыцауӕй лӕвӕрд уыдис, ӕмӕ схъал уыдаид. Хуыцауӕй зоны, схъал уыдаид нӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ уый адӕймаг уыдис. Но Господь сказал мне, довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи. Ахъуыды ма кӕнут, шы загъта Йесо, то есть, Хъусыррыс чи у дӕ хуылфы, уый у дӕуӕн хорз лӕвар. Это благодать. Это как таблетка, которая мешает, тот укол, который мешает тебе, он тебе больно. Укол больно вообще. Этот, зыну укол фӕразын, риссаг у. Фӕлӕ адӕймаджы дзӕбӕх кӕны. Примерно именно ахӕм момент уыдис апостол Павел рӕстӕджы. Зын дын у, фӕлӕ уыцы зындзинад барӕй у дӕуӕн, цӕмӕй ды дунемӕ ма ссӕуай, фӕлӕ мӕ ввахсдӕр кӕнай. Довольно для тебя благодати моей. Абон фсымӕр мӕ хо, кӕд ды дӕр ахӕм уавӕры дӕ, уӕд дын Иисус зӕгъы, довольно для тебя благодати моей. Фаг дын у уымӕ ӕмӕ уый мӕнӕй лӕвӕрд у дӕуӕн ӕмӕ фӕраз. Фӕраз. Ӕмӕ дарддӕр апостол Павел журы зӕххӕн ныхӕстӕ. И, по, и потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. То есть Хуыцауӕн арфӕ кӕны, афтӕ йын кӕй сарӕзта, цӕмӕй, дам, Хуыцауы хъару мӕ мидӕг сӕра. Нӕ фиппайут, дзӕбӕх нын куы вӕййы, алцыдӕр нын прекрасно куы вӕййы, афтӕ зӕгъӕм, зӕххон, уӕд Хуыцау куыддӕр айрох вӕййы, куыддӕр адард вӕййы. Фӕлӕ сте низ, зынзинад, мӕ та раз, мӕ та нӕхи Хуыцау баппары. Точно так же тынг хуымӕтӕг пример у сывӕллон дӕр. Дзӕбӕх ын куы вӕййы, уӕд атӕхӕмӕ. Стӕй искуы куы ахауы, уӕд кӕм ӕрбалидзы? Конечно дӕр йӕ мадмӕ ӕрбалидзы. Точно афтӕ у махӕн дӕр сыгъдӕг уд нӕ мад. Йесо Чырысти у нӕ мад. Мӕ мах дӕр куы фӕкӕлӕм, уӕд кӕм ӕрбалидзӕм? Йесо Чырыстимӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сӕмӕ рӕвдыдзинадмӕ. Сывӕллон куы ӕрбалидза ӕмӕ ноджы хъӕр кӕнын куы байдайа, уӕд ноджы фӕфыддӕр уыдзӕн. Фӕлӕ йӕ рӕвдауын куы байдайа, уӕд ӕрсабыр вӕййы. Мӕсти куы рсабыр уа, уӕд ын фӕзӕгъы, афтӕ ма кӕн, уый дын хорздзинад нӕу. Афтӕ аразы дзӕбӕх ныййарӕг. Именно афтӕ аразы Йесо Чырысти дӕр. Барӕвдауынӕн, стӕй куы рсабыр уӕм, уӕд нын бамбарын кӕны нӕ рӕдыддзинад. Ӕмӕ стӕй сомбон уже мах куы рсӕвӕн, афтӕ хъуамӕ ма кӕнӕм. Ӕмӕ та куы скӕнӕм, уӕд та ногӕй ахауӕм, ӕмӕ та ногӕй кӕугӕ ӕрбасӕм Йесомӕ. Ӕмӕ та ногӕй Йесойы бахъӕуы мах рӕвдауын. Цӕмӕй зон, уарзгӕ нӕ кӕнӕм. Смӕртӕ мӕ хотӕ, мах куы ракурӕм, хъӕддыхдзинад, куыд ӕй зӕгъон иронау, мужество. Мах куы ракурӕм хъӕддыхдзинад, фидардзинад, уӕд нын нӕ мӕнгӕ рарвитин Хуыцау опасностьтӕ. Иронау куыд у опасность, чи нӕ зӕгъид? Тас уавӕртӕ нырбарвитджи, зонут. Ӕмӕ уый уыцы тас уавӕрты мидӕг мах Йесомӕ нӕхи куы ӕрбаввахс кӕнӕм ӕмӕ куы ввахс кӕнӕм, уӕд мах суыдзыстӕм мужественныйтӕ, ома ӕдастӕ. Мах ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ куы курӕм уарзондзинад, куы курӕм, нӕ куывдтыты мидӕг арӕх куыд вӕййы, рарвит нын уарзондзинад, уӕд нын Хуыцау рарвитдженис мӕгуырты. Кӕмӕн хъӕуы равдисын уарзондзинад, ахӕмтӕ нын рарвитджени. Мӕнӕ сӕ нӕ саст иуварс куы кӕнӕм, уӕд-иу стих Хуыцаумӕ хъыг ма кӕнӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, что нын уарзондзинад нӕ радта. Куы нӕ йын баххуыс кӕна, уӕд. Фиппайӕм кӕутсӕу ныхас. Если мы просим у Господа, чтобы Он дал нам любви, но отвращаем наш глаз. Когда человек нуждается в нас, в нашей любви на деле. Мӕнӕ куыд фӕсти, иди и питайся и грейся, короче, иди. О, да, да, зынден усмӕрхо, да, зынден, аздӕм барын, о, фарни мамбал. Мӕ куы ницы фӕкӕсай, то есть дӕ къухы ис фадат, мӕм ницы фӕкосты. Уӕд сӕ уарзондзинадмӕ сӕ сыдӕр. То есть дӕ уарзондзинад баззади афтид ныхасыл. Ӕмӕ стӕй нӕ хатар зонгуылджын скӕнджытӕм ӕмбырдмӕ дӕ курджытӕн Хуыцау рарвит ма нын фылдӕр уарзондзинад. Куыд дын хъуамӕ рарвитон фылдӕр уарзондзинад фсымӕр ӕмӕ хо, дӕуӕн загъдгонд у идите и научите народы, асумӕ сын разур Йесойы Чырысти ирвӕзындзинады тыххӕй, ды та ам бадыс дӕхицӕн хъармы. Ӕмӕ нӕ ссӕуыс ӕмӕ нӕ журыс Йесо Чырысти ирвӕзындзинады тыххӕй, нӕ цӕмӕй иннӕтӕ фервӕзой, ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр Йесо Чырыстийы уарзондзинадӕй фӕхъӕстӕ уой. Нӕ уарзондзинад куыд фӕфылдӕр уыди? Никуыд. Именно ахӕм уавӕры аргъуан куы свӕййы, уӕд ӕрбацӕуынц гоненитӕ, цӕмӕй зонут. Уымӕн ӕмӕ уыцы гонениты мидӕг аргъуан ныххӕлиу вӕййы. Нӕ фӕнды добровольно ныххӕлиу кӕнын ӕмӕ ацӕуын адӕмӕн зӕгъын Йесо Чырысти ирвӕзындзинады тыххӕй. Будет это сделано принудительно. Ӕмбарут мӕ кӕсырдӕм ӕз Уӕд фӕйнӕрдӕм фӕлизынц уырнджытӕ ӕмӕ кӕдӕм олизынц, хау, Хуыцауы ныхас фӕкӕнынц. То есть уӕддӕр Хуыцауы ныхас, Хуыцауы фӕндон сыххӕст вӕййы. Фӕлӕ Хуыцауы нӕ фӕнды, цӕмӕй фӕндон именно афтӕ ӕххӕст кӕна. Фӕнды йӕ, цӕмӕй дӕхӕдӕг добровольно сӕм сургӕ нӕ ма кӕной, фӕлӕ. Смартӕ хотӕ мах куы фӕкурӕм возможностьтӕ Хуыцауӕй. Благ, блага, когда мы просим, то есть нӕ сӕрды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уӕд нын Хуыцау нӕмӕнгӕй родджын ис. Шекшехозы изумут. Вот я тебе блага отсыплю вот так сразу. На, афтӕ нӕ. Он нам даст возможности, чтобы эти блага нам взять. То есть ратджын здоровье дӕр, ратджын куыст дӕр, ӕмӕ фӕразондзинӕдтӕ, ӕмӕ алцыдӕр нын ратджын цӕмӕй уыцы хорздзинӕдтӕ нӕ къухы бафтой. Мах куы фӕкурӕм ӕфсымӕртӕ хотӕ зондджын зинот Хуыцауӕй, уӕд нын Хуыцау нӕмӕнгӕй рарвитджени исты проблемӕтӕ. Кӕдоны мидӕг хъӕвджинис зонд, нӕ зонд сфидар кӕн. Соломоны хъуыды кӕнӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Третье царств 3.9. Даруй же рабу твоему сердце разумное, чтобы судить народ твой и различать, что добро и что зло, ибо кто может управлять этим многочисленным народом твоим? И благоугодно было Господу, что Соломон просил этого. Соломон зонд ракуырдта. Хотя бирӕ паддзӕхтӕ куыд курынц, афтӕ стыр арми йӕхицӕн йӕ бонмӕ ракурын уыди. Йӕ бон ракурын уыди бирӕ-бирӕ хсо. Фӕлӕ ракуырдта зонд. Уый у махӕн прообраз смертельного хода. Абон Иисус Чырысти зӕгъы, ищите прежде Царствие Божие, а остальное приложится. То есть Соломон ракуырдта зондджын а остальное, то есть хъӕздыгдзинад иудон иуылдӕр Хуыцау уый фӕстӕ радта, зондджындзинады фӕстӕ. Ӕмӕ сӕ хуызӕн зонды хицау уыди Соломон, 3 царь 3.25. Сказал царь, рассеките живое дитя надвое и отдайте половину одной, а половину другой. И отвечала та женщина, которой сын был живой царю, ибо взволновалась вся внутренность ее от жалости к сыну своему. О, господин мой, отдайте ей этого ребенка живого и не умерщвляйте его. А другая говорила, пусть же не будет ни мне, ни тебе, рубите. И отвечал царь и сказал, отдай это живое дитя и не умерщвляйте ее, она его мать. И услышал весь Израиль о суде, как рассудил царь, и стали бояться царя, ибо увидели, что мудрость Божья в нем, чтобы производить суд. Абон мах куы курӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Йесо Чырыстийӕ, уӕд нын уый Соломоны зонд уже нал ратджын ис. Фӕлӕ нын ратджын ис Йесойы зонд. Йӕ ном хуыйны Ум Христов. Уый ноджы зондджындӕр у ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Соломон уыдис адӕймаг, Хуыцау та у, Хуыцау та у Хуыцау. Ӕмӕ афтӕ уайстон, Хуыцау дӕтты йӕхи зонд махӕн. Махӕн тӕригъӕдджынтӕн нисӕйӕгтӕн Хуыцау дӕтты йӕ зонд. Мы же пойду кӕнджыстӕм нӕмӕнгӕй. Если нам не хватает мудрости, ахӕм ситуацийы мидӕг ӕрхаудыстӕм, мӕнӕн мудрость нӕ фаг кӕны. Просто дӕхи мидӕг баку Хуыцау нӕ фаг кӕны зонд. Рарвит ма мын. За считанные доли секунды Бог ответит. Нӕмӕнгӕй. Проверено собственным горьким опытом. Афтӕ зӕгъын. Мах не срайсдзыстӕм смӕртӕм охотӕ. Цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы, цы нӕ хъӕуы, хӕдон мах никуы райсдзыстӕм цымӕ. Кӕсырдӕм ӕй дзурын. Цалынмӕ нӕ райсӕм, цы нӕ хъӕуы, именно хӕдон. То есть мы не получим терпение, если не будем проявлять его. Мы не получим любовь, если не будем проявлять его. Мы не получим смирение, если не будем проявлять его. То есть на практике хъуамӕ архайӕм. Смӕртӕм охота Иу ныхасӕй Йесо Чырыстийы тынг фӕнды, цӕмӕй мах курӕм, фыццаджыдӕр цы уарзын адӕмы, уый сӕ куыд уарзы, афтӕ. Вот в этом все Евангелие полностью и вся Библия. Будем просить у Господа то, чтобы нам любить людей так, как Он их любит. Вот в этом все. Ӕмӕ йын Хуыцау куы баххуыс кӕна. Мах низӕмӕй хъауджыстӕм, ӕнӕмӕнгӕй. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Хуыцау нын ӕнӕмӕнгӕй нӕ куывд фехъусинц, ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ нӕ кувӕнджинады мидӕг фыццаджыдӕр курӕм именно хӕви. Кад уӕт йӕ номӕр, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырыстийӕн, кад Фыдӕн, Фырт ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн. Аминь.